bang hangin ah Joshua in ah gal zo toto mawk hiam? Leitaw lam gam kumpi ngat sangin ah leilu lam gam kumpite bek a hat dan kilamdang lai hi. A gam in zong, a kumpi in zong kumpi tam zo a, a galkap tha mahmah zong pen sim le ang bang na gen hiam cih leh tuipi gei a sehnel zah in tam hi ci zen ahi. Leilu lam galkapte tam lua mahmah ahih manin ah Joshua le a galkapte tawh kido ding pen mihing 10 le mihing 100 kido ding tawh kibang. Ahi zongin ah bang hangin ah Joshua in ah tua galkap miaimuai teng pen zo mawk hiam cih thu ahi ve a lamdanna. Tua ahih manin ah Joshua sungah a thupi mahmah gualzawhna a thusim ci ding hiam, Pasian in ah a paipaina munah bangzah in ah galkap tam ta leh ama khut sungah galkapte a galte pukin ah a gualzawhna, Kanaan gam sung a lakzawhna thu bang hi mawk hiam cih i gen a, tua sungah a thupi mahmah thu thum om in ah nungsawn in ah bang gen hiam cih leh, khatna, Joshua in ah Pasian bek mah muang ngiungeu hi ci hi a. Tua hi leh Joshua in ah Pasian bangci muan, a muanna kibangci mu hiam? Khatna i gen pen thungetna tawh Joshua in Pasian muang hi. Pasian ka um hi cih pen i vekin a um hang a, ahih leh Pasian na upna bang hiam ci-in ah i lahkhiat theih nadingin ah bang om ding hiam cih leh Joshua in ah Pasian mai-ah thu ngen, ahih kei leh Pasian thu dong, Pasian mai-ah zong kap kha ve, Pasian mai-ah a lungsim sungkhia ci-in ah nungin ah thungetna i a thupit mahmahna gen hi hang. Tua sungah gentehna i lak pen Ivan, galpi nih lai-in ah Germany te in ah thukan sim ding a, a mat uh kum 10 sung thongah a koih uh pen Ivan in ah deihtakin thu ngen a, amen a piak khit ciangin a gei a lawmpa in ah, nang na thungetna tawh suakta zo ding kisa na hiam? Hih zah kulhpi sangah na thungetna in hih thong sung panin ah hong suaktasak zo ding um na hiam ci ve maw? Ivan in ah ka suahtak nadingin thungen ka hi kei a, Pasian in ah thu ngen un hong ci ahih manin ah thungen ka hi zaw hi ci ve. Tua khit tak ciangin ah i gen bang om lai hiam cih leh John Knox. John Knox pen Scotland gam pan hi in ah, a sih kuan ciangin ah a zi sam a, ka Lai Siangtho bu la inla, lai hong sim in, Lai Siangtho hong sim in a cih leh, a ciaptehna Johan a lian 17 sim lian a, tua sungah Topa Jesu a sih kuanna a nungzuite tungah, mite tungah a thu vaikhakna, a lawmnu in ah Johan 17na sung simsuk simsuk in ah, John Knox pen lupna tungah si dinga kithawi a om ahih manin, tha ngah lua mahmah ahih manin, a zi Lai Siangtho sim a man tak ciang a tha san in ah thu deihtakin ah hong ngen hi ci ve. A thungetna ah a lawm a gualte a ding thu ngetsak a, thu um nai lote a ding thu ngetsak a, bawlsiatna a thuak thu um mite a ding thu hong ngetsak hi. John Knox pen a sih laitakin ah a thunget kawmkawmin si hi kici ve. Tua ahih manin ah Scotland kumpinu Queen Mary in ah, ka galte 10,000 sangin ah John Knox thungetna ka kihta zaw hi ci ve. Peter pen hong kiman in ah thong sungah hong kikoih a, a khe a khutte kol kibulh hi. Zan ciangin ah vantungmi hong pai in ah a kol kibulhnate sutat in ah hong zui in ci mawk in ah, tua zan a thong sungah a kuang ngiungeu Peter pen a ban nang kai in ah pusuahpih hi. A pusuahpih pen vantungmi hi a, ahi zongin ah a pusuah nadingin vantungmi a sawl pen bang hiam cih leh thungetna hi. Halleluiah. Peter in ah thong sung nangawn ah thu ngen Pasian phat ahih manin, vantungmite omkhong thei lo in ah, Peter thungetna in ah vantung galkapte lawng in ah, Peter kikhihna khaute phelsak in ah, bangzah in ah kongkhak thu ah bangzah om ta leh vantungmi in ah Peter pusuahpih hi, ci-in ah nung in ah zong i gensa hi. Tua hi ciangin ah bang gen lai hiam cih leh England gamah college sa naupang ngate thu gen hi hang. Nipi ni khat hong pai un ah, koi teng zuan uh hiam cih leh biakinn hong zuan uh a, tua biakinn zuanna uh pen Charles Spurgeon i biakinn na hi, amau thei lo. Kongkhak phungah usher dan in na ngak lian a, Spurgeon na ko pai ding, thungai ding, kikhawm ding hi uh ci. Tua hi leh hong pai unla, na kikhawm ma un, biakinn sung na lut ma un ah, hih biakinn a khalumsak maw, hih biakinn hong nopcisak setzungpi khat hong lak masa ning ci-in ah, Charles in ah biakinn kong pan a inn nuai tuahpih suk a, inn nuai ah kongkhak vom dide khat damtakin a hong khiankhian a, a hon khit tak ciangin ah tua college sa naupangte kiangah, ka setzung uh, ka pawlpi uh a thahatna, ka khalumna uh, ka setzungpi uh hi, hi, ci ve. Tua naupang, tua sang naupang ngate in a et phei uh leh mihing 700 innkhan sungah a khukdin in ah Pasian tawh kizom in ah om dimdiam uh hi, ci-in ah mu hi. Tua ahih manin ah thungetna, Joshua i gualzawhna thusim, bangzah in ah a mai-ah sehnel zah in galkap tam ta leh, kumpi nga, kumpi 10 kipawl ta leh, bang hangin ah Joshua le a galkapte kuaman nang zo lo mawk hiam i cih tak ciangin ah Joshua thusim pen thungetna hi. Halleluiah. Pasian a muanna Joshua in ah thungetna tawh kilangsak in ah, thungetna in Kanaan gam sung khempeuh lasak zo ahih manin, ute naute, tuni in ah Joshua Pasian eima Pasian hi. Amen. Joshua in ah tanglai a na biak Pasian pen tuni a i biak Pasian ahih manin, nang zong Pasian a muang mi khat ka hi na cih leh, tuni in ah tatsat lo in ah Pasian tawh kizom a thungetna pen khahsuah lo ding hi hang.